Çoq sağ oluñız, mına nevbetteki sefer bizni öz öyle musafirçen eviñizde qabul ettiñiz. Endi bizim körüşüvlerimiz bir ananege çevirilgen kibi oldı. Biz içün pek mında em sağınamız sizni, mına meraqlanamız, kelemiz ve er sefer bir şeyler bir soramağa isteysiñ, çünki siz öyle bir zengin ömür yaşadıñız, çoq şey kördiñiz. Ve mına bu ana-babalarıñız aqqında beraber ne qadar yaşadıñız, olardan ne eşittiñiz, mına cenk başlanğanda neler oldı, mına bu aqqında bir qaç söz hatırla, söyleseñiz. Babam içün men balaban söz yoqtır mende. O, men 40 senesi doğsam, o 41 senesi ğayıp oldı. Ay-Petride, nu, o cenk vaqıt er kes alıp kettiler oboronağa. O oborona okopları qazğanda, ebet, atış olğan soñ, kelip mında tüşe bir keçme bir şey, i yaralana. Yaralanğan soñ qardaşı Amet, o vaqıt episi bu köyler Bağlıdı neme Bağsaraya. Nu, onıñ endi o gospitalâ qoymaylar onı kak grajdanin ola. Kak grajdanskoye litso. E. Soñ onı apteler bolnitsağa Bağçasaraya. Bağçasaraya apten soñ, ebet, bir kün, eki kün o yaşay, ebet, o qadar yardım yapqanlar ondan, o yaralana qusaqtan. Qan çoq coyğandır, şey öyle. Qaç yaşlarında edi o vaqıt? Nu, babam o vaqıt 45, ellige yaqında. Zenaatı ne edi asılda? Bu Upada, mına, Upalı da anañız, babañız da nenen oğraşa ediler? Zenaatı, mende anam o vaqıt kolhozda çalışa edi. Nu, boğçalar baqıp, yemiş meselesi. A babam özüniñ tükânı bar eken Upada, o alış-veriş yapa eken o meselede. Nu, öyle de o zenaattan o ğayıp ola. Anam kene kolhozda çalışadı, çalışqan. Men endi bilmeyim onıñ lafına köre. Nu, abi köçürgen vaqıtı hatırlayım, bir tüşme körgen kibi körem. Köyde nasıl yaşağanları, rahmetli bitam evine ketkenim bir soqaqtan aqlıma tüşe. Nu, doğrusını bilmeyim daa. Ebet, bala ediñiz, ufaq, pek ufaq ediñiz. Nu, endi o, endi halqı çıqarğanda, endi menim aqlıma tüşe, o, tüşüme körgen kibi, nasıl bizni evde çıqarğanları aqlımda, menim boyuma Quran asqanlarını bilem. Nu, aş-maş Çapqalağanlarnı aqlımda. Tüşte körgen kibi körem men. Aqlımda yoqtır böyle. Çoq teren, uzaq hatırlavlar kibi. Mına siz kelip tüştiñiz Mariy Elge, baba endi yoq, anañız, büyük tatalarıñız, aqşamları toplanasız, bitañız da, bitañız da, siz, siz eñ kiçik, kiçigi sizsiz. Mümkün, öyle demege. Ve bu, mına, aqşamları, bu 44, 45, 46 senesi siz daa ebet yaşsız, amma mına bu siz aytqanıñız dayın bu tüşte olğanı kibi bir, bir kene şu devir, şu yıllar aqqında bir şeyler hatırlaysızmı? Nu, hatırlağanım, mende men bala olğanda, baladım da, şey, anam kolhozda çalışqanda, men aqılımda, men olara çalışqan yerine barğanım aqılımda, olar armuttan petmez yapadılar, bir şey yapadılar, öyle savutlar işte, olar armutlarnı ezip, doğrap öyle. Petmez yaparlar ğaliba. Nu, böyle balaban. Bu Qırımda? Qırımda, Qırımda. Qırımdan köçkende şey. Men sorayım endi, u tarafta, mına, sürgünlikte, bu icrette, bu zor, qıyın alda aqşamları. Kündüzi tatalarıñız da, anañız da ağır avu bir çoq, ne deyim işte, ölüm sırasında bir işte çalışmaq kerek, çünki çalışmasañ ötmek bermeycekler. Da, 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 da. Mına şu aqşamları toplana ediñiz, Qırım lafları ola edimi? Nu, öyle toplanma bizim vaqıtımız qalmaydı. Endi er kes işten kelgen soñ, nu, yaş tatalarım, anam da baştan çalıştı dağda. Nu, er kes boldurıp kelgen soñ, onda lafa çoq qalmaydı. Nu, aqlıma tüşedi, aqlıma tüşe olarnıñ lafları, nasıl Qırımda oturğanları, nasıl köyümizde oturğanımızı, olar aqlarımıza aytqanları da aqlımda qaldı. Qırım mevzusı eksilmedi. Belki er aqşam şu kene de Qırımnı, neni hatırlaycaqlar da, ebet, Qırımnı. Endi o vaqıt olar saba erte ketediler işe, keç kelediler, olarnıñ hatıra qalma vaqıtları qalmaydı. Pek yorğun ediler. E, pek yorğundı. Ebet, o dağ kesmesi endi aytması qolay. Onda belden qar olsa, O direklerniñ tübüni açmaq kerek, qardan temizlemek, onıñ kütügi qalmasın dep, tap tübünden kesediler da. Ebet. E, o adamlar bütün kün, ebet, yorğun alğan soñ, aqşam kelgen soñ, öyle çoq lafa vaqıt qalmaydı. Nesi var işte, kimerde bir. Ebet, bir boş vaqıt ola da, da toplaşıp, endi men olarnıñ sırasına kiramayım. Bir-eki adamlar toplaşıp, bir-eki hatırlaydılar Qırımda nasıl yaşağanlar, ne yapqanlar, ne aldılar, şunıñ öyle bir laflar aqlıma tüşe. A, böyle. Belkim bu Qırım hatırlavları olarğa küç bere edi. Belkim, ebet, belkim de bu, ebet, olarğa hatır bere edi. Daa ne hatırlaycaqlar, e, daa. Artıq bir Asret, asretlik. Asretlik pek çoqtı. Nu, endi men daa baladım, baladım dep. 9 yaşında men mektepke kettim, birinci sınıfa. Bizim oturğan yerimizde urus vardı, bir naçalnik vardı. Zavbazov bir şey, konюşnâda çalışadı bir adam. İ bir ayda onıñ yardımcısı, naçalnik. Artıq rus yoqtı bizde. Men mektepke 9 yaşta ketkende bir rus tilini bilmeydim. Soñ soñra başladılar ketirmeye, onda biz barğanda polâklar vardı, polâklar çıqardılar, bizni qoydılar, soñ başladılar ruslar kelmeye. Ebet, o dağnıñ içini toldurmaq kerek, birisinen ketirediler. İşte olardan rusça ögrendik. Olardan, e, kelme insanlardan. Başta sögünme ögrendik. Soñ qalğan. E, soñ qalğan pısqan. Nu, öyle oqudıq. Özüñiz qaç yaşta başladıñız çalışmağa? Tatalarıñızğa yardım ettiñizmi ya özüñiz barıp bir bir şey qazanayım dep? Qazanadıq. Mına bizde. O vaqıt traktorlar vardı, gazogenerator dediler. Benzinde çalışmay. Avlı bunkeri var, onıñ içinde toka bir sepet çurka, o yanıp traktor yüredi. İşte biz mektepten, nu, ne qadar olacam, endi 9-10 yaşta olsam, Mektepten berdiler, onda çalışmağa, soñ ondan ğayrı biz özümiz de barıp, onda çurka palaydıq. Başta avle bıçqıda bıçalar, soñ onı baltadan palaydıq. Barıp, ebet, endi qaç kumuş olğanı aqlımda yoqtır, no, beredirler. Berediler, e. Bu endi Böyle bir tölengen iş edi, yani qazanma mümkün edi, bir qaç kapik olsa da. Endi bizim başqa çaremiz yoqtır. Anam işe kete, tatamalar işe kete. Aqşam o kelgen soñ. Yuvarlağan soñ ne yapacaqlar? Añlaşıldı. Soñ men de bir-eki kapik qazanıp ötmek aladıq şa. Bu qadarca bir şey soñ, soñ-soñuna aldıq bir sığırçıq. Biz bitamdan ekimiz ot oradıq qışlıq ayvanda. Olar episi çalışsa, biz de bitamdan evde ev iş yapadıq. Öyle, öyle o sığırcı alğan soñ tekaran yeñilce oldı. Süt qatıq oladı. O, siz sığırın baqa ediñiz, sığır da siziñ baqa edi. E, e, e. Öyle işte. No, bizni baqıp işte, o da öyle çekişmesi. Yazda ot oradıq, qışta onıñ tübüni temizleysiñ, onda baqasıñ, onda qış kelse, onda tışarı çıqma çaresi yoq da deseñ de olacaq. Qardan. Qardan, e. Bu fevral ayında olarda pek boran oladı o, o zamanda. Ayvanlar qapanıp qalğanda barıp qaranı açıp bularnı çıqarasıñ ya da özüñ qapımıznı çoq obalap taşladıq qar. Qomşular kelip açsa, çıqadıq. Bu suvuq oladı, ebet. Suvuq oladı, ebet. Ona qarar yoq da. Men de biz alışqan soñ yürerek. İşte, 9 yaşında men barsam mektepke, ayaqqa bir şey yoqtır, kiyme. O vaqıt eniştem yañı tatamdan kezmeye başlağanda, onıñ çızmalarını kiyip kete edim mektepke. Maşallah. A mına. O sizge musafirlikke kele, siz de onıñ çızmalarını añlaşaydıñız. E, bir baraqta oturamız. A, ebet, añlaşıldı. Onda bir baraqta biz. 8-10 horanda yaşaydıq. Bir qapıdan eki horanda çıqsa, öbür qapıdan eki horandadan çıqa, öyle. Öyle, nevbet-nevbet. Episi öyle yaşaydıq. Amma da daa devirler oldı. İşte, mına, siziñ nesliñizden, nesliñiz bu şeylerni kördi, başından bu şeylerni keçirdi. Onıñ içün bu siziñ aytqanlarıñız, bu aytqanlar, ne, canlı tarih deyler de işte. Aydı, çoq sağ oluñız. Ümüt etem, bir daasına körüşkende daa bir böyle bir levhaçıq yazıp alırıq. Alla sağlığıñıznı bersin. Ay, çoq sağ oluñ. Siz de sağ oluñ. Endi ürmet etip kelesiñiz. Çoq sağ oluñ. Siz sağ oluñ. Ya.